yokluğundan daha fazla ağladım. Demek artık hep korkarak geçecek hayat. Öyle güzelden de öte, öyle harikulade, öyle benzersizsin ki kalbim ağzımda her gece. Taçlı kızım, ah yıldızım, neymişim ben senden önce? Hep sesini beklemişim doğduğum günden bugüne. Taçlı kızım, ah yıldızım, neymişim ben senden önce? Hep sesini beklemişim doğduğum günden bugüne. Senin dünyanı kuracağım. Ne kara kış gör benim balım, ne de hazan. Her baktığında yanında olacak annenle baban. Taçlı kızım, ah yıldızım, neymişim ben senden önce? Hepsi seni beklemişim. Ben de biliyorum ama hep unutuyorum. Kucağına alıp beni salla sana. Ben en çok bu oyunu beğeniyorum. Ben daha bir bebeğim, anlasana. Anne hadi bana o masalı anlatsana. Kucağına alıp beni salla sana. Ben en çok bu oyunu beğeniyorum.
geldin. Yüzümü güldürdün, başımı döndürdün, acımı dindirdin, yolumdan çevirdin, eğlendirdin, sakinleştirdin, ehlileştirdin ve daha bir sürü şey. Canım mısın sen, benim misin, her şeyim misin sen? Hoş geldin melek, sefalar getir. ما ينظرون إلا صيحة واحدة فهل تمت أخذهم وهم يخشون فلا يستطيعون تسليك ولا إلى يرجعون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما بعد الرحمن وصدق المرسلون. Hanımlar biraz fazla ses çıkıyor. Böyle devam edersek ben Kur'an-ı Kerim'i devam edemeyeceğim. Sessizliği muhafaza edelim. Çünkü Kur'an-ı Kerim okurken hiçbir ses çıkmaması lazım. Eğer ses çıkıyorsa da bunun vebali benim üzerim. Ben biraz yapıyorum. Çocuk yok bir şey çocuk. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ kânt illâ sayhatel vâhiyeten ve fe izâ hum cemî'un ledeynâ mahzarûn. فَالْيَوْمَ لَا تُزْلَمْ نَفْسٌ مَا شَيْئًا وَلَا تُزْلَمْنَ إِلَّا مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ إِنَّ أَصْحَابَ الْجَنَّةِ الْيَوْمَ فِي شُغُلٍ فَاكِهُونَ هُمْ وَأَزْوَاجُهُمْ فِي ظِلَالٍ عَلَى الْأَرَائِكِ مُتَّكِئُونَ لَهُمْ فِيهَا فَاكِهَةٌ وَهُمْ مَا يَدَّعُونَ سَلَامٌ قَوْلًا مِنْ رَبٍّ رَحِيمٍ لَمْ تَعْدُ يَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ أَلَمْ أَعْهَدْ إِلَيْكُمْ يَا بَنِي آدَمَ لَا تَعْبُدُوا الشَّيْطَانَ إِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌّ مُبِينٌ وَإِنْ يَمْسُونِي هَذَا صِرَاطٌ مُسْتَقِيمٌ وَلَقَدْ ضَلَّكُمْ جِبِلًّا كَثِيرًا أَفَلَمْ تَكُونُوا تَعْقِلُونَ هَذِهِ جَهَنَّمُ الَّتِي كُنْتُمْ تُوعَدُونَ هَلْ يَمِنْهَا كُنْتُمْ تُذَكِّرُونَ الْيَوْمَ ضَحَكُوا عَلَىٰ أَفْوَاهِهِمْ وَلَمْ نَشَأْ لَطَمَسْنَا عَلَىٰ أَعْيُنِهِمْ فَاسْتَبَقُوا الصِّرَاطَ فَأَنَّىٰ يُبْصِرُونَ وَلَمْ نَشَأْ لَمَسَخْنَاهُمْ عَلَىٰ مَكَانِهِمْ فَمَا اسْتَطَاعُوا مُضِيًّا وَلَا يَرْجِعُونَ الْقَوْلَ عَلَىٰ الْكَافِرِينَ أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّا خَلَقْنَا لَهُم مِّمَّا عَمِلَتْ أَيْدِينَا أَنْعَامًا لَّهَا مَالِكُونَ وزرعناها لهم فمنها ركبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون أتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جنود محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أفلم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين فاضرب لنا مثلا ونسيت قال من يحيي عظامه رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى هو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الموت وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من التفاوت فارجع البصر هل ترى من فضول ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير والذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج يسألهم حذرتها لم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا
وقالوا له كنا نسمع ونعلم ما كنا في يسام السعير فاعترفوا بذنبه فسوق ليسام السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير ويسروا قولكم واجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير والذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه فإليه النشور أأمنة من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم أن في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فاستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أفلم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبض ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل يجري في يوتيوب ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى من يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي زرعكم في الأرض وتنشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما نذير مبين فلما رأيه زلفة عن سيئة وجوه الذين كفروا وظل هذا الذي وظل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم من أهلكنا الله ومن معي أبرهمنا فلن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين بسم الله الرحمن الرحيم عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من النصرات ماء فجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إني أرحمها لكم Orka. Aslında bekledim, torta yapmam. Aldım. Orta aldım. Orka. Orka. Baba. İdi baba. İdi baba dedim sana. Baba yaramadı. Aha, aha. Bu yolu, Selatü selamdan hasıl olan sevabım. Evvelen bizzat ve sahi kainat eşref-i mahlukat. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ruhuna hediyeledik. Sen vasıl eyle ya Rab. Peygamberlerin evveli Hazreti Adem ile Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem arasında ne kadar peygamberan izam gelip geçtiyse onların da ruhlarını hediyeledik. Sen vasıl eyle ya Rab. Ashab-ı Güzin, Ensar ve Muhacirin, Tabi'in, Eymi'yi müştehidin, Rızvan ve Atadu Aleyh Mecmai'nin hazıratlarında ruhlarını hediyeledik. Sen vasıl eyle ya Rab. Ya Rabbel Alemin, İstanbul'un fethedilmesine maddi ve manevi yardımlarda bulunan Ebu Ayyub el-Ensari Hazretlerin, Hazreti Fatih'in ve onları bir tabi, bir cümle evliya, ulema, şühedâ, ıslahâbı ruhlarını hediyeledik. Sen vasıl eyle ya Rab. Ya Rabbel Alemin, ahirete irtihal edip de isimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş, nişanları iki karşıken onlar da hak ile yeksan olmuş. Böyle mübarek günlerden mezarların üzerine çıkıp da ah ya Rab benim de ruhuma bir Fatiha için İhlas-ı Şerif okuyan yok mu diye ağlaşan, ağlaşıp da bekleşen kardeşlerimizin de ruhlarına hediyeleri sen vasıl eyle ya Rab. İnayetine sığındık, kapına geldik. Hidayetine sığındık, lütfuna geldik. Kullukta kusurlar işledik, affına geldik. Bizleri Habibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in hürmetine affeyleyerek cennet ve cemaline müşerref eyle ya Rab. Ya Rabbil Alemin, şurada okunan Kur'an-ı Kerim'i
getirilen tekbir ve selavat-ı şerifeleri, yapılan ibadet ve taatlarımıza, hayır ve sanatımıza, hizmet-i dininin dergah-ı hizmetini kabul eyle ya Rabbi. Şurada toplandığımız gibi yemin mahşerde Peygamber Efendimiz'in sancağının altında memnun ve mesru olarak toplanmayı nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bizlerin de vücutlarımıza sıhhat, ömürlerimize bereket, rızıklarımıza helalinden bolluklar ihsan eyleyerek rızayla ilahine muvaffak güzel ameller ve dini hizmetler yapmayı nasip eyler. Amin. Seferat-ı mevtimizde ölüm anında ellerimizle, gözlerimizle elveda, elfira diyerek yerleşirken, yüzümüz sararıp solmadan, konuşan dillerimiz tutulmadan, ol kelime-i şehadet ki buyur hep beraber, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdülü ve resulü. Aşk ile bir deyip, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdülü ve resulü. Şevk ile son defa, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdülü ve resulü diyerek imanla gitmeyi nasip eyle ya Rabbi. Kabirde sual meleklerine kolayca cevap vermeyi nasip eyle. Kur'an-ı Kerim'i kabir karanlığına bize nur eyle. Mahşerde rehber eyle. Sıratta şifacı eyle. Şimşek gibi geçmeyi nasip eyle. Peygamber Efendimiz'in hazı tersinden kana kana içeyip cennet kokularından koklamayı ve nimetlerinden rızıklanmayı nasip eyle ya Rabbi. Amin. Peygamber Efendimiz'in doğduğu veladet gecesi hürmetine, Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlandığı bin aydan hayırlı Kadir gecesi hürmetine, cennetin kapısında yazılı kelime-i tayyib-i buyurun, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyerek cennete girmeyi ve cennetten de cemali seyretmeyi cümle ümmeti Muhammed'e nasip eyle ya Rab. Es-salatu vesselamu aleyki ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyki ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyki ya Seyyidil Evveline vel Ahirin. Vesselamu alel Müslimin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El-Fatiha. Şebekleri sallığı için ben kucağıma alırsam şey yapamam belki. Seninle başlattım. 2 dakikadan alacak. Filiye, dur acık, dur. Zeynep. Sen başla. Şeyi giydirmeyin. Ayakkabı alıp. Annesi kucağında sallıyor. Yok, kurbas değiştirecek üzere. Dünya, dünya. Baba, baba.
Bizim binada bir tane şeyden, zenciyle bir tane Alman bir kadının ikizleri oldu. Ay şey çok önemli.
Azıcık sessiz olun karlar bari. Ama ne bileyim şakalmayın. Haydi haydi çörek tut sen de yaptığım gibi Cenab-ı Hak bazılarına tek vermiş, bazılarını çifter çifter vermiş, kimisine daha da fazla 300-400. Hani Cenab-ı Hak kime ne veriyorsa ne dedik başka gözümüzün üstünde. Hazreti Allah bize ne verdiyse Allah'ım sana şükürler olsun deyip Allah'a teşekkür etmemiz lazım. Yürü yemez, hayır. Şükretmemiz lazım. Bazı insanlara da Hazreti Allah hiç vermemiştir. O da yine Hazreti Allah'ın bileceği bir iştir. O zaman da yine Hazreti Allah'a tevekkül etmemiz lazım. Allah'ım ben dünyalık her şeyi yerine getirdim. Hani gerekirse doktorlara gidip, gerekirse başka hani şeyler yapılıyor. Dünyalık her şeyi yerine getirdikten sonra sonucu Allah'a bırakmaktır. Sonucu Allah'a bıraktıktan sonra da eğer yine Hazreti Allah vermiyorsa Allah'ın senin vardır bir bildiğin gibi lazım. Onu Allah'a bırakmamız lazım. Ve Hazreti Peygamber Efendimiz insanları şöyle müjdelemiş. Çocuğu olmayanlar
an Hazreti Ayşe Validemiz bizzat kendi elinden tuttu. Cennetin kapısına kadar götürecekmiş o hanımları, çocuğu olmayanlara. Hani onlar üzülmesinler diye. Cenab-ı Hakk'ın takdiri vardır bir bildiği niye vermiyor diye. Çünkü bazılarına bakıyorsunuz 6-7 çocuk var, o ona da katlanabiliyor, o onu bakabiliyor. Bakıyorsunuz bir tanesi var ama anca aklımdan geliyor benim çünkü sana herkesin dalına göre veriyor işte. Cenab-ı Hak bize ne veriyorsa eş olarak da olsun, çocuk olarak da olsun, komşu olarak da olsun, hayırlısını, mübareğini, en güzelini versin inşallah. Allah'tan isterken de aynı mavi gözlü olsun, sarışın olsun diye değil. Allah'ım de bana en güzelini, en hani sağlık, yasın, tebalik, amin, açan muhabbet. Bismillahirrahmanirrahim demeyi öğretmemiz lazım. Çocuklar eğer evzu besmeleyi öğrenir de elhamd duası var ya, elhamdülillahi rabbil alemin diye başlıyor. Kur'an-ı Kerim'in ilk sayfasından ilk suresi Fatiha-i Şerif'tir. Dua olarak da adetliyken de okunur. Dua olarak da okunur yani. Başına ama besmele çekilmez. Ondan sonra bu duayı okuyunca çocukların dedesi bile Allah muhafaza eğer kabir azabı görüyorsa hepsinin üzerinden kabir azabı kalkar. O yüzden bilhassa çünkü onlar neyiz? Günahsız oldukları için. Günahsız dille evzu besmele çekip de Fatiha'yı okursa onun bütün ölmüşleri hepsi kabir azabından kurtuluyorlar. Onu bizleri tabii çünkü onu bizzat Musa peygamber görmüş. Bir gün Musa peygamber Hazreti Allah ile konuşmaya giderken yolda bakmış ki mezarlıktan geçiyorlarmış. Mezarlığın içinde bir tane adam, biliyorsunuz Musa aleyhisselam bir istediğin olmadığı gibi göremediğim şeyleri peygamberler görebilirler Allah'ın sayesinde, Allah izin verirse. O da kabirde bir adamın azap çektiğini görmüş. O kadar felaketmiş ki böyle. Çok korkmuş Musa peygamber. Çok üzülmüş. Sonra Hazreti Allah ile konuşmaya gitmiş. Oradan girdiler, bakmış ki adam böyle şey içinde. Gül böyle mezarlığı böyle güllük gülistanlık olsun, ziyafet ediyor adam. Sonra Hazreti Allah sormuş, Allah'ım bunun hikmeti nedir? Ben gülüm çekiyorum. Şimdi bu nasıl oldu? Gülüm başlık içinde. Sonra Hazreti Allah şöyle buyurmuş, demiş ki, sen demiş giderken o çocuğu daha medreseye gidiyordu. Sonra annesi, hocası ona Eûzü Besmele çekip Fatiha okumasını öğretti. Onun yüzüstü hürmetine, çocuklar günahsız olduğu için onların yüzüstü hürmetine Hazreti Allah o dedesinin, babasının, bütün ölmüşlerin kabir azabını hafif etti, kaldırdı yani. Bakın bir Eûzü Besmele çekip Fatiha okudan başka bir şey yapmadı. Yani bir Kur'an-ı Kerim'i hatmetmedi. Bir de onu hatmetse daha da çok sevap olacak. İşte bakın onun böyle ne kadar güzel sevapları var. Küçük çocuklarımızı güzelce, en başta anneye düşüyor zaten şey, çocuğu eğitmek için. Oturmasını, kalkmasını, yemesini, içmesini, okumasını gereken duaları, namazı, gusül abdesti, bunun hepsini ilk anne öğretir. Anne önce öğrenmesi lazım, sonra da çocukların öğretmesi lazım. Din olarak aslında babaya tabir. Mesela çocuğun annesi Hristiyan olsa ya da başka bir dinden olsa ama babası Müslüman olsa çocuk Müslüman dini üzerine yaşar. Zaten bütün insanlar doğarken istiyorsa Yahudi'nin çocuğu da olsun her zaman Müslüman olarak doğar. Çünkü niye mahşer? Biz daha dünyaya gelmeden Hazreti Allah bize ruhlarımıza sormuş. Elestü bir Rabbim. Arapçadan ben sizin Rabbiniz değil miyim demek. Hazreti Allah bütün ruhlarımızı sormuş. Ben sizi yaratmadım mı? Ben sizin Rabbiniz değil miyim diye. Biz de orada isteyen de istemeyen de her tez, bütün ruhlarımız bela demiş. Bela evet tabii ki de elbette manasına geliyor Arapçada. Yani orada hepimiz Hazreti Allah'a inanmışız, iman etmişiz. Müslüman olarak o yüzden dünyaya geliyor bütün bebekler. Ondan sonra büyüdükçe artık insanların dini değişir. Ama mahşer şeyde Hazreti Allah'ın huzurunda seve seve böyle kalbinden isteye isteye Allah'a inanıp da bela evet sen bizim Rabbimizsin diyenler dünyada hep Müslüman olarak yaşarlarmış. İnşallah Müslüman olarak da yani ruhlarını teslim ederler. Ama orada istemeden gönülsüz bela evet sen bizim Rabbimizsin diyenler dünyada Allah muhafaza kafir olurlarmış. O yüzden çocuklarımıza Allah aşkına yani Allah'ın var olduğunu, bir olduğunu, peygamberimizi, onun ashab-ı kiramını, arkadaşlarına bunları anlatmamız lazım. Biz annelere çok büyük
mesuliyet düşüyor. Yine bakın Peygamber Efendimiz hadis-i şeriflerine çok yazıyor. Ya şöyle buyuruyor. Evleniniz, çoğalınız çünkü diyor sizin çokluğunuzla ben mahşer günü övüneceğim diyor. Her peygamberden sonra biz mesela diyelim Hazreti Muhammed Aleyhisselam'dan sonra dünyaya geldik. Bizler kimin ümmetiyiz? Peygamber Efendimiz ümmetiyiz. Şimdi herkes dirileceği zaman herkes kendi peygamberinin arkasında toplanacak. Onun inşallah bizden de Peygamber Efendimiz dünyada Peygamber Efendimiz dünyada çok sevenlerden, onu çok hatırlayanlardan oluruz da yüzümüz olur Peygamber Efendimiz'in yanında diriliriz inşallah. Çünkü eğer mahşer günü Peygamber Efendimiz bize şefaat etmezse bize su şefaat haktır. Yani bir insanı tutup da gelsin cennete götürürüm demek haktır. Onu da herkes yapamaz. Ya şehit olacağım, ya hacı olacağım, ya büyük hoca olacağım. O da hocalığını güzel koruyabilirsen. Ondan sonra canım böyle güzel insan olacağım ki ben dünyada çok sabırlı bir insan olacağım. Hazreti Allah onlara şefaat ediyormuş. İnşallah bizler de şefaat edenlerden, edilenlerden oluruz. Peygamber Efendimiz bizi o korkunç günde, mahşer gününde inşallah bizi yalnız bırakmaz. Böyle toplandığımız gibi Peygamber Efendimiz etrafında toplanır. Hazreti Allah'ı doya doya görenlerden eyler inşallah. Sohbetimizin tesisi için bir Fatiha okuyalım. Ondan sonra artık düşünüyorum. Hakkımızı helal edin, vaktini sağ olun. Allah razı olsun, güzel bir şey. Hasil etsin. Baştan geri geldin hayatı şehrinden kız oldu. Hakkın sahibesini koyuyor araya. Zine. Amin. Bye.
Bahçeydim ben aslında. Bu aslında ne? Çay mı? Çay mı? Bırak. Giriş yapalım. Beko.
Türk şakasını. Haydi. Abla bir şey yok. Dur basmadan al ya. Gidin eve, eve gidin. Eve. Ana Çiçeği vurmak zorunda. Hocam hocam. Hepsi. Hocam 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 heps
Bir büyük bilezik sipariş ettik ama eremedi büyük. Yarın ölecek kayıp. Evlenim bu vakit patlamışsın. Aman çıtlata biraz ülke olmadı. Göstererek telefonuma lazım. Göstergesi de göster. Telefonu da bulabilirsin. Bunlar bordo. Ama şimdi ben kundura var yerde. Ben kundura var yerde. Kundura. Bunlar kaptan. Bunlar kaptan. Pepelaş kanı kundurası nedir? Bir çıt kundura kaptanları da giydi buladı yaptı kırmızı kendimi aslında. Pepelaş kaysak var. Yaptı gelmiş ki ama koçtan var. Yok. Gidip bakalım.